Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Perusahaan Daerah Banyu Minum Bandarmasih Banjarmasin menyelenggarakan undian berhadiah bagi pelanggan teladan nang membayar sesuai dengan waktu nang ditentukan salawas satahun. Ada sebanyak 2.800 pelanggan PDAM Bandarmasih masuk dalam undian berhadiah. Perusahaan Daerah Banyu Minum Bandarmasih Banjarmasin menyelenggarakan undian berhadiah bagi pelanggan teladan nang membayar sesuai dengan waktu nang ditentukan selawas satahun. Berbagai hadiah pun disiapkan dalam pengundian nang dilaksanakan di kantor PDAM Bandarmasih, Jalan Ahmad Yani, Pal 3, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 6 Februari 2020. Ada sebanyak 2.800 pelanggan PDAM Bandarmasih masuk dalam undian berhadiah tersebut. Pengundian pelanggan teladan ini dilakukan di hadapan notaris, saksi-saksi wan jajaran direksi serta perwakilan Dewan Pengawas PDAM Bandarmasih. Iya, jadi dalam kasih dalam kita lihat datanya di bawah tanggal 5. Saksi, saya. Direktur Umum wan Pemasaran PDAM Bandarmasih Banjarmasin, Farida Ariati, wayah ditakoni Prima TV memadahakan, digelarnya kembali pengundian hadiah ini sebagai bentuk apresiasi PDAM Bandarmasih kepada bubuhan pelanggan nang telah tertib menunaikan kewajibannya, terutama dalam membayar tarif rutin bulanan dari tanggal 1 sampai 5 di tahun 2019 lalu. Farida Ariati berharap pelanggan nang membayar tepat waktu akan terus meningkat, wan hadiah untuk pelanggan teladan ini pun akan terus ditingkatkan. Kami dari PDAM Bandarmasih hari ini tanggal 6 Februari melaksanakan undian pelanggan teladan yang membayar dari tanggal 1 sampai dengan tanggal 5 setiap bulan selama 1 tahun tidak pernah menunggak. Hari ini kami berikan hadiah. Jadi hadiahnya ada empat umroh, hadiah utamanya, kemudian ada dua buah kendaraan, kendaraan matic, kemudian ada empat laptop dan ada delapan sepeda. Hal ini adalah kami maksudkan untuk memberi motivasi kepada pelanggan dalam rangka berkontribusi dalam rangka pengembangan PDAM Bandarmasih dengan mengharapkan mereka bisa membayar di awal-awal bulan setiap bulannya dan tidak pernah menunggak. Pengundian hadiah bagi pelanggan ini adalah rangkaian hari ulang tahun ke-47 PDAM Bandarmasih. Sedangkan hadiah yang diberikan di antaranya dua unit kendaraan roda dua jenis matic, empat unit laptop, delapan unit sepeda gunung, wan hadiah utama empat paket umroh gratis.